Uyuyor muydunuz komutanım? Gel Kopuz gel. Ne uyuması? Uyuduğum falan yok da. Burada da yapacak bir şey yok. Ne arada gözlerimi dinlendiriyorum. Nasılsınız komutanım? Nasıl olayım ya? Çocuklar yuvalarına dönüyor. Turp gibiyim, turp bomba gibiyim. Teşekkür ederim komutanım. Bize inandığınız için, orada bizi yalnız bırakmadığınız için çok sağ olun. Lafı mı olur Kopuz ya? Bizi o makama çocuklarımız 3-5 çakalın önünde perişan olsunlar diye oturtmadılar. Elimiz kolumuzu mu bağlı duracaktık? Sen onu boş ver de. Ben senden bir şey isteyeceğim ya. Önemli ama. Emredin komutanım. Forsunu kullansan da bize birer kahve söylesen. O olan ıhlamurla bitki çayı dayayıp duruyor bana ya. Yalnız komutanım yaş ilerledikçe kırlangıç paşaya dönüşüyorsunuz ben söyleyeyim. İyiymiş, iyiymiş. Öyle vallahi. Siz iyileşin de komutanım. O kahveyi inşallah karargâhta karşılıklı içeriz. İnşallah. Hem o zamana kadar belki biz de görevimize dönmüş oluruz. Bir de o meselemiz var. Doğru. Merak etmeyin. Üniformalarınıza en kısa sürede kavuşmanız için elimden geleni yapacağım. Yasal süreci kısaltmak için elimden geleni yapacağım. Sonunda da Kılıç görevine dönecek ve şerefsizlerin tepesine binecek. Sağ olun komutanım. Bir saniye. Efendim? Albay İbrahim Kopuz. Kimsiniz? Çok kırıldım Kopuz. Daha sabah görüştük. Ne çabuk unuttun sesimi. Levinson. Benim albay. Yakın zamanda tekrardan görüşeceğimizi söylemiştim. Ne istiyorsun Levinson? Düşündüm de sizin askerleriniz güvenli bölge diye ne kadar rahat dolaşıyorlar burada. Ne demek istiyorsun sen? Hoparlörü aç. Yani diyorum ki başlarına bir şey gelse çok üzülürsünüz. Hem dikkatimi çekti. Hepsi de çok genç çocuklar. Bana bak Levinson. Şimdi beni iyi dinle. Eğer o çocuklardan bir tanesinin tırnağına bile zarar gelirse... ...oraya gelir senin kafanı kendi ellerimle kopar. Anladın mı beni? Ben bir şey yapacağım demedim Kopuz. Uyarayım dedim sadece. Kendine iyi bak. Komutanım. O alçak bir şey yapacak Kopuz. O şerefsiz oradaki birliklerimizden birine bir şey yapacak. Kesin. Yarbayım, Suriye güvenli bölgedeki bütün birliklerimizin taktik hareketlerini, güzergahlarını, görevlerini isteyelim. Hemen. Her türlü detayı bilmek istiyorum. Ayrıca hareket subayı imzalı, acil kodlu bir yazı geçelim. Olası bir saldırıya karşı önlemlerini alsınlar. Teşekkür ederim. Asubayım. Kılıç timini karargâhta istiyorum. Tam teçhizat. Kılıç timi dediniz değil mi komutanım? Evet astsubayım. Yüzbaşı Kaan Bozok komutasındaki kılıç timi. Üniformalarını giysinler, göreve hazır beklesinler. Emredersiniz komutanım. Komutanım, Asubay Başak Gümüş. Dinliyorum Asubayım. Komutanım, Kopuz Albay görev için Kılıç timini acil karargaha çağırıyor. Bir yanlışlık olmasın Asubayım. Biz daha henüz göreve dönmedik. Hayır komutanım, Kopuz Albay'ın kesin emri. Tamamdır, hemen geliyorum Asubayım. Oğlum, gece gece nereye? Karargaha gidiyorum hanım, görüşürüz. Ne karargahı oğlum? Hani göreve dönmemiştiniz daha. Allah Allah.
Alo Yörük. Timi toparla hemen karargaha geç. Döndük demek ki. Kopuz baba acil demiş. Bu arada Bayram Bayat'ı da ara. Emreler'deymiş galiba. Hatice yenge evi almamış. Hadi görüşürüz. Nedir ya? Yemin ediyorum şimendifer gibi ses var. Birazdan aşağı mahalleden şikayete gelecekler. Yok vallahi bu gece bize uyku yok. Komutanım. Anlaşıldı komutanım. Hepimiz mi? Bayram abi de burada komutanım. Emredersiniz. Emredersiniz. Beyler karargaha gidiyoruz. Hadi Kopuz babanın emri. Acele edin. Bize mi? Kopuz babanın emri hadi. Bayram abiyi de uyandırın. Bizi göreve almışlar mı? Allah Allah. Oyalanmayın beyler. İlyas sen uyandır komutanım. Tamam Galip abi. Hadi İlyas hadi. Ay Allah'ım ne yapacağım ben ya? Bayram abi. Bayram abi. Bayram abi. Ne yapacağım ben ya? Bayram abi. Bayram abi. Asubayım ne yaptınız? Suriye'de güvenli bölge ve çevresindeki birliklerle irtibat kurmaya çalışıyoruz komutanım. Olası operasyon ve takibat gibi her türlü detayı araştırıyoruz. Tamam güzel. Kılıç geldi mi? Evet komutanım, şu an hangardalar. Hiçbir detayı atlamayın asubayım. Emredersiniz komutanım. Bozok baba. Biz şimdi göreve geri mi çağırdık? Ne oluyor? Niye çağırdılar? İnse miydik acaba? Kopuz baba gelsin anlarız Yörük. Hayırlısı. Yüzbaşım, niye giymediniz? Komutanım resmi olarak Şu an onu düşünecek zaman yok. Bu Levinson denen alçak Suriye'de birliklerimizle ilgili bir şeyin hazırlığı içinde. Bizim canımızı yakmak istiyor. Şimdi, Kutalmış Paşa'nın kesin emridir. Kılıç timi derhal görevine dönecek ve Suriye'de canını ortaya koyacak. Mehmetçiğin kanı akmayacak. Hazırlığınızı yapın ve benden haber bekleyin. emredersiniz komutanım. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.